781 pin sou. Singx Nzung da'juov zaang. Ceng Tin-Hungh weic ninh zoux baengh fim nyei sic. Yie oix longc nzengc hnyouv dor-ziec Ziouv. Yie oix zunh meih zoux yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic. Yie oix weic meih a'hneiv njien-youh. O yiem hlang jiex wuov dauh aah! Yie oix baaux nzung ceng meih nyei mengh. Yie nyei win-wangv daaux sin tuix nzuonx nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem meih nyei nza'hmien ndiqv zuqc ndorpc yaac zuqc mietc. Meih zueiz jienv siemv zuiz nyei weic baengh fim nyei siemv. Meih yaac baengh fim siemv bun yie duqv longx. Meih hemx ganh fingx mienh, bun orqv mienh zuqc mietc. Meih sortv ninh mbuo nyei mbuox guangc taux maanc gouv maanc doic. Win-wangv zuqc, win-wangv zuqc baaic, zuqc mbaang taux yietc liuz. Win-wangv zuqc baaic zuqc mbaang taux yietc liuz. Meih baaic waaic ninh mbuo nyei yietc zungv ningv, hnangv liemh nzungh baeng cuotv nor. Liemh maiv maaih haaix dauh jangx ninh mbuo. Mv baac Ziouv yietc liuz zueiz jienv ninh nyei weic gunv. Ninh liepc ninh nyei weic daaih siemv zuiz. Ninh baengh fim nyei siemv lungh ndiev, ninh baengh fim nyei siemv lungh ndiev mienh. Hnyouv zingx nyei siemv maanc fingx. Ziouv zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc zieqv. Ziouv zoux wuonv nyei dorngx bun zuqc zeix zuqc hoic nyei mienh kaux. Zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc maaih lamh kaux dorngx. O Ziouv aah! Nyiemc meih nyei mbuox wuov deix oix kaux meih, weic zuqc meih maiv guangc lorz meih wuov deix mienh. Oix zuqc baaux nzung ceng yiem Si^on nyei Ziouv. Oix zuqc yiem maanc fingx mbu'ndongx zunh ninh zoux nyei jauv-louc. Weic zuqc ninh zoux jaauv mienh maengc winh wuov dauh yaac jangx ninh mbuo. Ninh maiv la'kuqv zuqc zeix zuqc hoic heuc jienv tov nyei mienh. O Ziouv aah! Tov meih korv-lienh yie. Tov meih mangc nzorng yie. Tov meih mangc nzorng yie wuov deix mienh bun yie zuqc nyei kouv naanc. Se meih njoux yie yiem zuqc daic nyei gaengh cuotv daaih, weic bun yie yiem Si^on nyei zingh gaengh zunh yangh ceng meih nyei sic, yaac orn-lorqc haic weic zuqc meih, yaac orn-lorqc haic weic zuqc meih njoux yie. Maanc fingx mienh ndortv njiec ninh ganh, maanc fingx mienh ndortv njiec ninh mbuo ganh wetv nyei kuotv. Ninh mbuo nyei zaux yaac zuqc ninh mbuo ganh zaeng nyei mungz nzenc jienv. Ziouv bun mienh hiuv duqv ninh ganh. Ninh baengh fim nyei siemv zuiz, orqv mienh nyei buoz zoux nyei sic. Orqv mienh nyei buoz zoux nyei sic hlopv jienv ninh mbuo ganh. Orqv mienh se la'kuqv Tin-Hungh nyei fingx-fingx mienh, zungv zuqc mingh yiem yiemh gen. Ninh maiv zeiz yietc liuz la'kuqv dangh donx nyei mienh. Mienh jomc mienh maiv zeiz yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx. O Ziouv aac, daaih maah! Maiv dungx bun baamh mienh duqv hingh. Tov bun maanc fingx yiem meih nyei nza'hmien zuqc siemv. O Ziouv aah! Tov bun ninh mbuo gamh nziex. Tov bun maanc fingx zieqv duqv ninh mbuo benx baamh mienh hnangv.